adong agak-agak sada dua tolu, tiga tolu. Tungkon na hingkat, sudah tatarik ma on. Dua halak ma manarik. Boi langsung ni, boi tinggal langsung. Ate. Oh, iya, bisa. Situ, situ. Ya. Suruh kamu di tanganmu, nah. Tangkas, tangkas. Tangkas. Nah, suruh masuk. Satu, dua, tiga. Tarik, angkat, angkat. Jadi songon i ma na dua tu nami. Asa taida, aturan sudah jauh, udah pamereng. Taida ma, au na hurang. Jadi hita na mardongan tubu, asa isi ma hulahulanta dohot turangta. Songon i ma di hamu hulahula nami, tulang nami, bona tulang, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, hulahula na manjae, masuk ma hamu raja nami, ida hamu ma ina nami na umompo tu jagujaguna na so pinauli di tanganna. Partingkian masa tami tu hamu, ro ma hamu raja nami. Nangkok ma hamu tu bagas nami. Jadi songon i ma di hita, horong ni hulahula dohot tulang, ala nunga manggora raja ni pamoruonta, masuk ma hita. Masuk ma hita, masuk. Masuk ma hamu raja nami. Tes satu. Jadi hita horong ni hulahula dohot tulang, ala adong amangboru raja ni pamoruonta, masuk ma hita tu bagas. Jadi dison ma hita saluhutna, hamu sintua DR, natuatua i, sintua Jakarta Pusat, amang sintua Wilson, sama. Jadi angka inanta, ina nami, Maniaran di Panjaitan, ro hamu dison. Tu bagas, tu bagas. Maniaran di Panjaitan, ro hamu dison. Jadi songon i ma di hamu raja ni pamoruon nami, boru nami Raja Sitorus. Nunga dipamasuk hamu tutu boru nami on tu jabu-jabu na so tinoli tangan nai. Asa on pe dohonon nami ma songon hata manauri, sekaligus ma songon na manutup, i ma di parpunguanta Tonggo Raja di amangboru ate. Jadi songon on ma parjolo ma hupasahat tu natuatua i, hamu sintua Wilson, laho pasahathon hata na uli, hata na denggan, hata na denggan tu raja ni pamoruonta, tarlumobi tu pahompunta dohot berenta. Jadi on ditudul ma dohot denggan dohot tangiang, sahat ma tu hamu sintua DR Panjaitan. Hupasahat ma tu. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, nunga boi denggan mardalan ulaonta di Tonggo Raja, jala taulahon tong di na laho pamasukhon iboto nami boru nami tu jabu-jabuna so pinungka ni tanganna di parmompoon di botari on, di hamu pinompar ni iboto nami, ala naung diulahon hamuna suang songon i nang di hamuna amangboru nami Raja Sitorus, songon nidokkon ni natuatua, mompo ma panggabean, mompo parhorasan, hamuna pinompar ni boru nami on. Jala sada ma hamuna tongtong di bagasan tangiang, asa tongtong dipasupasu Tuhanta. Tuhanta ma mamasumasu ulaonta di bagasan botari on. Tuhanta ma nang na mamasumasu hita. Di lae niba, tong ma lae, panotnoti ma bohi ni ito i, asa sabam roham. Inggo ibana nunga sonang, nunga laho ibana mandapothon Tuhanta. Jadi nang di pinompar pe, sai Tuhanta ma na tongtong mangalehon sabam ni roha nang pangapudion. Tu Tuhanta ma tapasahat na masa on, asa ibana na patontuhon. Songon i ma hata sian hami, hulahulamuna Raja Panjaitan, mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di Tuhanta. On pe pinasahat ma tu sintua i, laho mambahen ende. Tu parmusik nami dari Kidung Jemaat nomor 402, Kuperlukan Juru Selamat. Kuperlukan Juru Selamat agar jangan ku sesat. Kuperlukan Juru Selamat agar jangan ku sesat. Selalu harus kurasakan bahwa Tuhanku dekat. Selalu harus kurasakan bahwa Tuhanku jiwa, ku tenang takkan takut dan enggan. Maka jiwaku tenang, takkan takut dan enggan. Bila Tuhanku membimbingku di malam pun tentram. Bila Tuhanku membimbingku di malam pun tentram. Ku perlukan juru selamat karena imanku lemah. Ku perlukan juru selamat karena imanku lemah. Hiburannya menguatkan, sungguh tiada bandingnya. Hiburannya menguatkan, sungguh tiada bandingnya. Maka jiwaku tenang, takkan takut dan enggan. Maka jiwaku tenang, takkan takut dan enggan. Bila Tuhanku membimbingku di malam pun tentram. Bila Tuhanku membimbingku di malam pun tentram. Mari kita tunduk kepala, kita berdoa. Ya Bapa yang di sorga, pada malam hari ini, Bapa, kembali kami datang di hadapan. Oleh sebab pada malam hari ini, Bapa, kami sudah kumpul di sini, hula-hula nampuna. Biarlah semuanya ini dapat berjalan dengan baik. Dan pada saat ini secara khusus kami berdoa buat lae kami Sitorus dan bere kami, keluarga besar. Biarlah kiranya Tuhan yang hadir dapat memberikan penghiburan kepada lae dan bere kami ini semua. Sehingga dengan demikian, Tuhan menerangi pikiran mereka. Tuhan yang hadir bagi mereka, Bapa, sehingga mereka akan cepat terhibur di dalam hidupnya. Ya Bapa yang di sorga, kami percaya, bilamana Yesus datang kali kedua, kiranya Tuhan bangunkan ito kami ini dan akan bersama-sama dengan Tuhan bilamana Yesus datang kedua kali. Oh Bapa yang di sorga, semuanya kami serahkan ke tangan Tuhan, supaya Tuhan yang hadir bersama dengan kami. Terlebih besok kami akan antarkan ito kami ini. Biarlah kiranya Tuhan memberikan cuaca yang baik sehingga dapat berjalan. Pada malam hari ini, bilamana kami akan memberikan penghiburan juga, biarlah kiranya Tuhan berkehendak bagi kami, sehingga semuanya itu akan berjalan dengan baik. Oh Bapa yang di sorga, terima kasih atas kedatangan saudara-saudari kami ke sini untuk memberikan kekuatan, untuk memberikan penghiburan. Hadirlah Engkau, Tuhan, bersama dengan kami. Inilah doa pengharapan kami. Doa ini kami persembahkan ke tangan-Mu. Di dalam nama Yesus Juru Selamat kami, kami berdoa. Amin. Jadi songon i ma, amangboru, boi dipatupa hami di tingki on, di ari marsogot. Las ma tutu rohami mandapothon hamu, na pasahathon saput ni boru nami, songon i nang tujuan ni boru nami, jadi oke, partingkian pasahat hamu. Mauliate, malambok pusu ma dipasahat roha nami tu hamu hulahula dohot tulang nami, sai nuhutna ma hamu raja nami, raja bolon na hugoari hami. Nunga disauni hamu ulaonta tong raja. Suang songon i nang mompo ina nami. Asi ma roha ni Tuhanta na martua Debata, di angka tangiangmuna i, dipasaut ma, mompo ma antong angka na uli, mompo ma na denggan, tu saluhutna angka nami, ala di dos ni rohanta nangkin sidung hita martonggo raja, udutan ma mompo dung i marsipanganon. On pe pinasahat ma tu sintua nami, mambahen tangiang marsipanganon. Somba hita ate, naung dohot ma hita tu sipanganon. Tapasada ma rohanta martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Amang na hupasomba hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Tuhan, nunga simpul ulaonnami di bongot ni ari on, i ma tonggo raja. Jala nunga sai ale Tuhan, diampehon inanami on tu inganan na so pinungka di tanganna i. Mompo ma tutu na uli, mompo ma tutu na denggan di hami saluhutna pomparanna, songon i nang tangiang ni hulahulanami. Andorang so hududi hami di angka ulaonnami ale Tuhan, adong rade sipanganon na siinum. Asa ro ma Ho ale Tuhan, tumpahi ma sipanganon dohot siinumon on, asa gabe pagogo na imbaru tu pamatangami. Songon i pe di angka sangkap nang ulaonnami marsuhut ale Tuhan, patiur ma saluhutna. Padao nang angka parmaraan asa mardalan sude adat sarimatua, denggan pasahatonnami inanami on tu inganan parsatongkinan i. I ma ale Tuhan tangiangnami, sesa dosa pangalaosionnami, marhite Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Amen. Jadi, sititi ma sigompa, adong les ni rumah. Uli otik godang so sadia na hupatopa hami rajanami, sai godang ma pinasuna, marsipanganon ma hita, borunami, patudu hamu inganan marsipanganon di hulahula dohot tulangnami. Di mauliate ma di hamu raja ni pamoruonnami, Raja Sitorus, tung mansai sangap do hami hulahula dohot tulang dibaen hamu amangboru. Alai santabi ma mangido hami asa huangke hami partingkian on, ala tabere godang dope annon angka siulaon, TPH, adong dope angka na dao hami, hutanami, hami hulahula. Jadi songon i hami partingkian on, hami acara penghiburan, amangboru. Jadi songon i ma di hita,